Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya, Cerita Panguripan Pudino Kining Perantauan. Aku akan mengajak kalian untuk memberi makan ayam-ayam yang ada di sini. Tentunya dalam videoku kali ini ada suatu hal yang menarik yang harus kalian simak, atau mungkin yang harus kalian komen-komen di bawah ya. Tetapi jangan lupa tekan tombol subscribe-nya dulu ya kawan-kawan, biar kita bisa saling berinteraksi, saling bertukar pengalaman dalam kehidupan sehari-hari, tentunya dalam hal yang bermanfaat. Oke. Bagi kalian yang pernah memelihara ayam kampung atau sekarang lagi memelihara ayam kampung dalam kapasitas lumayan banyak ya, pasti kalian pernah merasakan kendala dalam hal pakan. Nah, dalam video saya kali ini saya akan berbagi pengalaman bagaimana cara menghemat pakan terutama di jagung dan dedaknya. Bagaimana caranya? Kalian simak video saya. Nah, kawan-kawan, dari sekian banyak ayam-ayam yang ada di sini yang pernah saya kasih lihat dalam video saya sebelumnya, di sini itu hanya memakai 4 gayung jagung seperti ini ya. Dan 2 gayung dedak seperti ini. Tentunya ada alternatif pakan lain yang akan dicampurkan. Nah, di sini ada yapo atau ampas kelapa ya. Dan kemudian ada roti kering. Ini roti yang sudah reject ya kawan-kawan. Dan ada sayur yang sudah saya potong kecil-kecil. Langkah pertama kita masukkan yapunya dulu atau ampas kelapanya. Kemudian roti kering. Jagungnya 4 gayung ya kawan-kawan. Dan dedaknya 2 gayung. Kita campur sampai rata. Nah, setelah tercampur rata kita masukkan sayurnya ya. Kemudian kita campur sampai rata kembali. Nah, setelah tercampur rata seperti ini, lanjut kita berikan ke ayam-ayamnya.
Nah, seperti inilah ya kawan-kawan cara pemeliharaan ayam kampung di sini dan cara penghematan pakannya. Jika ada kurangnya, kalian komen-komen di bawah ya. Siapa tahu di antara kalian mempunyai ide-ide atau cara-cara yang lain dalam pemeliharaan ayam kampung dengan baik dan penghematan pakan dengan benar. Terima kasih sudah menonton video saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.